Салам-маршалла ду, бусалба вежарий, йижарий, мархин бутт тӀекхечи вайна, хастам бу Далла хӀокху хайре дахарна. Деле доьху вай вовшийн итт-ирий а дойла, лерам бар, хӀокху мархин бутт чохь ша къинхетам беш хилар гучудоккху Дала дуьнен чохь болчарах, вайна юкъа дӀакъаста дӀабаханчарах. Сан чӀогӀа дехар дара тоба дарца, Деле дерзарца. Вайна юкъахь зуламаш хилла. Уьш вайна хӀокху чу диънаш, Къуръан догӀун тафсир дан хаийте царна, пайхамар хьадисаш, Делан салам-маршалла, довзийте царна, вайна гӀазоташ кхайкхош, вай вовшийн летийтина чекхдаьккхина долуш долу къам делахь, къинхетам бан лаьа Дала вайх догӀун тахана, вайна хаза догӀун машен зама, вайна чохь Къуръан Ӏамо йиш йоцуш хилла йолу Нохчийчохь, дагахь Къуръан Ӏамош, эзарнашкахь кегий нах кхиош вайна, хӀора юьрташкахь тоьлла маьждигаш, Ӏедалехь болуш болчу наха къахьоьгуш долу хӀума. Валлахи, аьлла догӀун, хӀо езачу хенахь, чӀагӀо йо вай догӀун Делах дуй баарца, цхьа хӀума лелийна ма дац, Делан дуьхьа, халкъан дуьхьа лелор долуш ма дац. Дала барт цхьаъ бо, дахар лойла вайна, Дала иман, беркат массо а бусалба нахана юкъахь даржош, бусалба нах болчу меттехь тӀемаш дӀабохуш, марханаш кхаба, даста, иман, могушалла, доьналла, хьекъал, кхетам лойла хӀума масала.